Vale, pongamos a prueba tu olfato detectivesco. A tus pies se extenderá la gran ciudad. Cientos de peldaños quedarán atrás. Si hasta la cima tú quieres llegar, un pequeño esfuerzo nunca está de más. Bueno, quizás mejor en prosa. ¿Qué tal a la caída del sol en la colina más elevada de la ciudad? Seré el tipo de la corbata violeta. Vaya tela, menudo día nos queda por delante. Sí, sí, una larga jornada tratando de que la sota encaje bien con el caballo. Acojonante. Sí, la verdad que nos espera un día muy largo. Bueno, pues parece que va quedando menos. Señores, quiero que me liquiden ese trabajo antes de marchar. Compañero, ya lo ves, nos ha tocado otra vez la China. Yo no sé cómo lo ves, pero yo a las 7 salgo de aquí pitando. ¿Cómo que pitando? Pero, chico, ¿qué no sabes dónde vives? A las 8 juega la Europa. Y yo tengo una hora de aquí a mi casa. ¿Europa? Hijo de mala madre. No la sabes ni situar en el mapa. Vamos, ¿te has creído que me voy a quedar aquí jodido haciendo tu puñetero trabajo? Venga, muchacho. Hoy por ti y mañana por mí. Además, a ti te sale mejor que a mí. Lo despacharás en un momento. En cambio yo, voy a necesitar 2 horas para sacarme esta mierda. Y que digamos que tú tampoco no tienes nada más que hacer, ¿verdad? Si al final me lo vas a agradecer, ya lo verás. Ah, mañana te invito a una caña. Bueno, si prefieres un cortadito, porque eso del alcohol... poquito, ¿verdad? Hasta mañana. ¿Seré capullo? ¿Pero qué te pasa, tío? Eres un mierda. No, señor. Esto se dice... Mira, chaval. Llevas todo el día tocándote los huevos, así que coge esos papeles y métetelos por donde te quepan. Eso es lo que se dice. La leche, me voy a parar a ayudarte. Trabaja, coño. Muy limpio llevas tú los zapatos como para ir mendigando. Joder. Bueno, venga de una vez ya. Gilipolla eres. No, va, levantate. Listo, ya está. Te podés valer por vos mismo, dale. Gracias, tío. Gracias.
Sí, que tengo un poco de prisa. Es un buen colega, tío. Gracias. ¿Quieres un trago? No, no, es que como ya te dije, tengo un poco de prisa y... ¿Qué pasa? ¿No quieres beber conmigo? ¿Pero qué quiere ahora este borracho? No, no es eso, es que me están esperando. Pues que esperen. Vaya, se van abajo. Qué poco dura lo bueno, ¿eh? Pero... tú tienes pasta, ¿no? ¿Cómo? ¿Qué decís? No. Dinero, guita, money, pané. ¿Qué pasa, samaritano? ¿No me has oído? ¡Me den la pasta! ¿Y ahora qué? ¿Te vas a rajar otra vez? No, esta vez no, no me sale de los huevos. ¿Cómo que esta vez no? ¡Me está jodiendo la competencia! ¡Me den la pasta, coño! Ya te dije que no, no se van a reír más de mí, ¿eh? ¡Cabrón! ¿Ves? Me estabas buscando y me encontraste. ¿Eh? Me buscaste y me encontraste. Ahora dale, levántate, dale. Dale, levántate. Dale, levántate. Pero este tío está... No le pasa nada, es que me iba a dar con el... Pero esto, Rodríguez, esto es por tu culpa. Sí, ¿qué te haces, el que no me entendés? ¿Eh? ¿Quién fue el gilipollas que me endilgó el trabajo de último momento, eh? Que vos sos bueno, que vos lo terminás en un minuto, hijo de perra. Ah, dame eso, Carlitos, te vengo. ¿Cómo que Carlito? ¿Cómo que Carlito? Solo mi papá me llamaba Carlito. ¿Acaso vos sos mi papá, cabrón? Para vos, yo soy Carlos. O mejor, Don Carlos. Déjalo, payaso, que te vas a hacer daño. ¡Déjalo! ¿Qué has hecho, Carlitos? Seré el tipo de la corbata violeta. ¿Marlo? Yo seré la chica del fular violeta. Agatha.